Azul xawem, azul xakent, anzuf ziwem, anzuf zikent ɣer Wuccen Radio. Am kur tameddit n lḥedd, ntemsagar deg useddi-ya umi neqqar Tinebdatin zeg umezruy n Arrif. Ij useddi issewjad-it-id Mass Ḥmed Yunes kur tameddit n lḥedd, issawar-aneɣ dis x waṭas isental, x waṭas isunḍuten, x lmawaḍiɛ i yecqan Arrif. Tameddit-a am kur timedditin nneɣni, ad nemsagar ag Mass Ḥmed Yunes i ɣ-d-issewjden ass-a ij usentel iṣbeḥ, icna, uxa di lḥeqq tuɣa nessiwel xas cwayt tameddit n ljemɛa, i yeǧǧan d asentel n Muḥemmed Cukri, i yemmuten ass 15 zi 11 2003. Donc, newweḍ itsemma ɣer ijjen l'anniversaire, ɣer ijjen lweqt mani ixeṣṣa ad nfekkar iwdan i yeggin ccan i Arrif, Irifiyen imeqqranen, yinni zik teɛtaref lɛalam amen yekmer. Xaca zi marrat Irifiyen wa asen-wcin bu rḥeqq-nsen anict s da heǧǧen. Mass Ḥmed Yunes a gis-d-yawi ij unewji, tuɣa d amedduker n Muḥemmed Cukri. Ad aneɣ-ɛawden cwayt mamec tuɣa iteddar Muḥemmed Cukri. Zegga yetwassen, ma qbel ma ad yetwassen, qa marra yura-t deg idlisen niɣ di lektub i d-issufeɣ, zzaysen adlis-nni n Uɣrum Ḥafi i yeǧǧan d adlis mechur qaɛ n Muḥemmed Cukri. A x-ɛawden cwayt x marra lkutub yura, yura aṭas, wa ǧi bu ḥa Aɣrum Ḥafi i yura, yura lkutub nneɣni, igga aṭas n interview, igga aṭas n lxedmet, izi issiɣ tfawt, igga projecteur x imezraḍ, am niqqan x lmesḥuqin, x yinni i iteddaren di zznaqi, x yinni wa ɣa yeǧǧi min ɣa ccen, x yinni yuyuɛen s leḥfa, x yinni inɛaqen. Donc, iwdan-a marra i gid idda Muḥemmed Cukri, i ixelqen deg 1935 ḥuma n Ssiɛqer. Mɛlik ɛad idda ar uxir i ɣas kda u 80 sna. U idda di Ṭanja aṭas n lweqt. Aṭas n tmesrayin i yegga, i yemsagar ag waṭas n yiwdan d iṣebḥanen. Nessitim tameddit-a Mass Ḥmed Yunes d unewji-nnes ad aneɣ-wcen ijjen lxezrat, ad aneɣ-ssiɣen tfawt x tudert n Muḥemmed Cukri, imken s ijjen ṭṭariqa mamec wa t-nessin ca. Ad nwec firu i Mass Ḥmed Yunes i d aneɣ-d-issewjaden kur tameddit n lḥedd aseddi-ya umi neqqar Tinebdatin zeg umezruy n Arrif, d ijjen useddi iwwi d ad-tṣennṭem swa x rradyu x application Android niɣ n iPhone, iwwi d ad-tṣennṭem x site internet n rradyu i yeǧǧan d uccen.net, niɣ iwwi d ad-tṣennṭem x live n Facebook am nhar-a negga-d live x ṣṣefḥa n Uccen Radio. Mass Ḥmed Yunes, anzuf zik x Uccen Radio. Anzuf xuya Muṣṭafa, anzuf i marra aytmatneɣ d suytmatneɣ i iteḍfaren Uccen Radio, nhar-a ɣaneɣ rubbama ɣaneɣ ijjen n texrazt istitnaiya. Ad nesteḥḍa gi texrazt, ad nessiri gi texrazt, ad nessiri umatneɣ, lkatib lɛalami, ijjen un pyramide, ijjen lharam imɣar, Muḥemmed Cukri. Xas nessiwel cway, akid ijjen unebji, ṭabɛan, ra netta ad aneɣ-yarnu ijjen mejmuɛa n liḍafat, lianna ra netta imsagar kides, issen-it ɛan qurb, ad tafint akum-t-id sseɛdiɣ beɛd tteqdim-a wanti-d ɣa geɣ. Muḥemmed Cukri, aytma d suytma, amuk nessen ccin Irifiyen, qa nteɛtezza zzags, ṭabɛan. Nteɛtezza, ṭabɛan, nteɛtezza, amuk nteɛtezza s Mulay Muḥend, qa nteɛtezza s Muḥemmed Cukri. Nteɛtezza zzags s ijjen ddarja temɣar bezzaf, lianna iwca i Arrif, iwca s ijjen icɛaɛ, xuṣuṣan Ayt Cicar, xuṣuṣan lminṭaqa n Arrif amen tekmer, x lmuɛanat i yesseɛda, x lhijra i yegga Ljazair, x lhijra i d-igga ar Tiṭwan, gi ɛam jjuɛ, idan ijjen ccexṣiyya istitnaiya, ijjen ccexṣiyya, nẓar dags ixef-nneɣ necnin, Irifiyen nẓar ixef-nneɣ dags. Tterbiya. Ɛla mustawa tterbiya, tterbiya-nni s iga baba-s, muk yetɛamel baba-s ag aytma-s-nni, ag temɣart-ines-nni. Manaya ra nɛic, nɛic, Arrif iɛic manaya. Idan, Cukri yudef-aneɣ ila lwaɛy lbaṭini, lianna nẓar dags ixef-nneɣ amuk nniɣ x umezgaru, ṭabɛan. Nẓar dags ixef-nneɣ, rubbama ra neccin muɛanat, lhijra, Urupa, kda, lɛaila, lwalidin, tudrin ucar, ɣaneɣ g Arrif, tudrin ucar, linsan itentaqam. Itentaqam, Urupa, usin-d, degwlen-d Urupa, degwlen-d gin tudrin, timma, gin tudrin, Tiṣebḥanin zeɛma sɣin ussan ɣa tudrin, ict gi taddart gi Ṭanja, ict gi Meknas, ict gi Tiṭwan. Min yeɛni waqa wa d ijj n lintiqam zi lmaḍi. Nican, nican. Bnadem ikreh lmaḍi-nnes, ikreh-it. Ikreh lmaḍi-nnes, taddart-nni ucar, iɣagnen, aɣyul, aqzin, tamceṭ-nni, tamceṭ-nni tawraɣt, tizegzawin, timceṭ-nni. Ɛziz Ḥmed, neqqar-as tamceṭ uqaḍac-nni, am tenni tuɣa zi d-gin asrix. Tamceṭ-nni uqaḍac, tisit, ijj n tisit tuger g useqqif, tisit tuger g useqqif, tisit-nni tga 4 duru, 2 duru, mecḥal tigi, ci n lḥalat, warid, zzit-nni n Amrika, g lweqt-nni, ira deg-s ijj n ifassen ɛesqen, zzit n laṭ. Ira tas-d lmusaɛadat zi Amrika, zi Nurwij, g lweqt-nni. Idan, linsan yebda, Irifiyen raḥen ar Urupa, gin din ɛacin, dewren-d. Awwel ḥaja gin-t Irifiyen, huwa ntaqmen zi taddart. Raɣm anna taddart-nneɣ ass-a taf lḥafeḍ xas necnin. Wenni turat ɛumrani. Turat ɛumrani muhim g Arrif. Ixeṣṣa normalement taf nḥafeḍ xas necnin, tudrin-nni n Arrif, taf d-jjitent. Qa di ɣasent maqayis géométriques xaṭira tudrin-nni. Qa g unebdu tirint tisemmaḍin, g ccetwa tiḥman. Tudrin ucar. Irifiyen hedmen manayenni, salen kulci, raẓin lqaɛ, manayenni keccuḍen-nni, raẓin kulci tudrin-nni, ntaqmen zi lmaḍi-nsen, lmaḍi n lbu's. Raḥen sɣin tudrin, Ṭanja, aqa ssaɣen ɣa tudrin, wa tudrin, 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 acḥal sɣin tudrin Irifiyen, beɛda gi Ṭanja, Tiṭwan, Meknas, kulci mani yesɣa. Win tid d ijj n intiqam la cuɛuri zi lmaḍi. Uxa, g Urupa, Ɛziz Ḥmed, sɣin tudrin, ha? Ɛla jjehd g Urupa. Yak, g Urupa sɣin. Aywa, yemken sɣin gi Biljik, sɣin gi Hulanda, sɣin tudrin. Bilxuṣuṣ Biljik. Biljik marra ktar zi dduwal nneɣni. Lianna d wenni a xuya Musṭafa, din ijj n nnuɛ n lintiqam la cuɛuri zi lmaḍi-inek. Tkerheḍ, tkerheḍ lmaḍi, tkerheḍ lmaḍi-inek. Ila daraja ruḥ ḥaliyan g Arrif, aqc taft gi lkampu, taft lɛimara gi lkampu, a ṣaḥbi. Lɛimara ɣas lqermud, ɣas ussa acḥal, ussa acḥal, ɣas ixṣar din qaɛ. Ussa manayenni, ussa acḥal n tmenyat i yexṣar qaɛ, tizeddeɣ g ci n jjbel iga din lɛimara. Anect n leɛjeb. U ɣas tifed ci, uxzar, lɣarib fi lamr, u ɣas tifed din ula d ijj n tyaziḍt. Limada u ɣas tifed yaziḍ? Lianna Irifiyen amezgar ur teggen yaziḍen, ur teggen, yestaḥil taddart, matalan, g Arrif u ɣas tifed yaziḍ. Yaziḍen, niɣ u ɣas tifed tafunast, niɣ u ɣas tifed, walakin yina lxuwat lintiqam fi iṭar lintiqam la cuɛuri zi lmaḍi, ikreh yaziḍen-nni, ikreh d aɣyul, ikreh d aseɛdun, ikreh kulci mani. Fkan-as-d mizirya, Ɛziz Ḥmed, maci ɣir. Fkan-as-d mizirya, ṣaḥiḥ, taḥiyati lak. Gi liṭar wanti nuxa nazzu ad ssidfeɣ Muḥemmed Cukri. Lianna lḥelqa-ya tantin, ṭabɛan, tessawal x Muḥemmed Cukri. Muḥemmed Cukri, ṭabɛan, ihajar-d netta zeg Arrif, ihajar ṭabɛan x umezgar warinat Ljazayer. Zi ssinni a Tiṭwan, gi lḥerb lɛalamiya ttaniya. Ibban lḥerb lɛalamiya ttaniya, yeɛni, 44, 45 din, gi usin-d zedɣen gi ṭrankat gi Tiṭwan, u iɛic din ijj n ṭufula ba'isa, am ukinna netta inna: كنا نقيم صراعات حد الإدماء. Inna kra n jar ḥayawi, ag iḥenǧaren imeẓyan, ccaten, netta itmenɣa, twaliḍ, Rrifi, ma Rrifi, Temsamani, kada, kulci musiqa. Iḥenǧaren imeẓyan n Tiṭwan. Zi ssinni ɛad i d-yusa Ṭanja, ixdem gi maqha rreqqaṣa, ijj n lqahwa qqaren-as rreqqaṣa gi Ṭanja, izzenz lǧaraid, izzenz tamriqt, itbeɛ turist, ixdem g lbazarat, kada, irmed cwa n tefransist, cwa n teglanzit, à gauche à droite. Voilà. Gi Tiṭwan, Muḥemmed Cukri, gi ijj n lqahwa, ɛad aqt din ɛad rux gi Tiṭwan, qqaren-as Continental. Rux ad dwel ḥaliyan d nnadi n ttaɛlim. Ira iẓar din ṭribeq. Ṭribeq teḥtaram-t iwdan bezzaf, lianna ira itari g lweqt-nni, kada. Ṣṣebba, Ṣebbaɣ, samḥ-ayi. Ṣebbaɣ u xelli Ṭribeq, lustad-inu, xelli Ṭribeq ilaq ad t-id-nini. Walakin netta yet'athar ṭabɛan zi Ṣebbaɣ, iṣeḥḥa-t-id Ɛebdellah Lmenṣuri Ṣebbaɣ. Ira iẓar-it, iwdan ttseǧǧamen xas, ahlan lustad, ahlan, u xa yetmenna netta melmi ɣa yiri am Ṣebbaɣ, awan. Sin is-tekka Muḥemmed Cukri ccaɣaf, ccaɣaf lqira'a. Din is-yebda netta ccaɣaf lqira'a, qa netta ur iɣri ḥetta mi yewweḍ 21 sna, ɛad yeɣra, iraḥ ar Ɛrayec, yeɣra din, men beɛd yusi-d ar Ṭanja, ar Ddcar Jdid, yexdem d lmuɛellem, men beɛd Ben Beṭṭuṭa, yexdem d lmuɛid. Aytma d sutma, ad aẓmeɣ da ijj n lqaws. Ad aẓmeɣ ijj n lqaws. Gi Ben Beṭṭuṭa, Muḥemmed Cukri kksen-as lqism. Kksen-as lqism, li'anna netta ira iccat iḥarmucen, iccat tlamid. Wa t-iqebren, iqber-it. Nessawal lḥaqiqa, lux. Hadi lweqt-nni mi tuɣa teǧǧa ddunit, cḥal necca d Ɛmud Ɛezzi Ḥmed? Di 80 iṭin ɣer necca ya Ɛmud. Iya, rubbama netta ira yentaqem zi ṭṭufula-ines, kada, ila daraja kksen-as lqism, kksen-as lqism, mcin-as muɛid gi Ben Beṭṭuṭa. Muɛid yetsemma aqta g lidara. Idan, newweḍ-d lmerḥala-ya n Ben Beṭṭuṭa, Muḥemmed Cukri izeddeɣ ṭṭarf i Roxy, sinima Roxy, u faḍa Roxy, ikerr-as ijj n ttaman yerxes bezzaf, 25000 frank tameɣrabit, yeɛni 250 dirham. Gi cinquième étage, u yettɛic, imeɛruf ag lmejmuɛa n iwdan, imeɛruf ag Paul Bowles, imeɛruf ag Mrabeṭ, imeɛruf ag Jean Genet gi Café Paris, imeɛruf ag Muḥemmed Xayreddin, imeɛruf ag lmejmuɛa, ruɣ Cukri bada, am ra xas tini, yebda itali ddruj, ddruj-ines, itali ddruj-ines, derja, derja, derja. Cway, cway. الخبز الحافي issiri-t ar lɛalamiya. ترجم إلى أكثر من 35 لغة. الخبز الحافي إلى العالم. تترجم إلى أكثر من 35 لغة. Iẓwer katib ɛalami, yulfit, tsemma yulfit lintibah, mu'assasa, rrin-as tayni truḥ-nni. Bdan gi, matalan, gi Misra memnuɛ diha, memnuɛ diha, memnuɛ, Lmeɣrib yemneɛ-it, kada. Ḥaja, ما هو ممنوع فهو مرغوب. Yeɛni, ma ɣa tmenɛed ijj n ḥaja, tazzlen ɣas iwdan, ixeṣṣ ad tt-ssnen. Nican. Yebda yeznuza lektab-nni, yeznuza-t contrabando, s wadday, s wadday, g gma-s Ɛaziz, d ijj n wečma-s nneḍni, teksi-as lkutub, takar-iten, weǧǧi teksi-asen, tceffar-as lkutub, teznuza-ten. Bon, ad nɛemmeq manaya-gi, ad nɛemmeq manaya mliḥ, nhar-agi, ad nessiwer x manaya, xuya Muṣṭafa, mliḥ, ad nessiwer ɣir x lɛaila-ines, ad nessiwer kulci. Walakin qbel ma ad bdiɣ ad ssiwreɣ gi lmuḍuɛ wanatin, Cukri wa ɛailatuh, Cukri lɛalaqa-ines ag lɛaila-ines, ag gma-s Ɛaziz, niɣ Suɛad, kada, ad ssiwreɣ, ad ken-d-sɛdiɣ umatneɣ, ijj n katib, katib d arifi, itarjem Lxayma. Muḥemmed Cukri itarjem-it ar tmaziɣt n Arrif. Wanatin, lkatib-a waki-d ruxa, qqaren-as Ɛebdellah Lmenṣuri. Anzuf zik tawmat Ɛebdellah Lmenṣuri ɣer Uccen Radio. Anzuf zik Uccen Radio. Anzuf zik. Ad k-id-sɛdiɣ rux, a xuya Muṣṭafa, rux nit tafint ad issiwer netta. Ṭabɛan, ɣas ɛalaqa ag Muḥemmed Cukri, iga mejhud imɣaren bac ad itarjem Lxayma, lektab n Muḥemmed Cukri, ad itarjem ar trifit. U lwaḥid, ṣaraḥatan, lwaḥid i yeksin lmubadara-ya din, u tḥeyyiɣ-t, tḥeyyiɣ-t bezzaf, u qqareɣ-as chapeau i Ɛebdellah Lmenṣuri. Nhar-a aytma d suytma, akid-kum Ɛebdellah Lmenṣuri, ad kum-d-issiwer ra netta, ad s-sɛdiɣ Firu, a xuya Muṣṭafa. Waxxa. Azul Mass Ɛebdellah Lmenṣuri, netqadar-ac aṭṭas x lweqt-nnec, u netqadar-ac aṭṭas umi tqebred leɛraḍa-nnex ad tased a ɣ-tuced awar-nnec x Mass Muḥemmed Cukri, tuɣa yeǧǧan d amedduker-nnec, u tuɣa yeǧǧan d ij umarru, d ij n lkatib ɛalami. Marra iwdan n lɛalam ɛtarfen zzay-s di lweqt-nni umi d-yessufeɣ bilxuṣuṣ lektab-nnes amezwaru Aɣrum Ḥafi. Waxxa nessen illa yinni t-iqeḍɛen, itsemma d iwdan-nnes, mani tuɣa izeddeɣ Lmeɣrib iqeḍɛ-it di lweqt-nni Idris Lbeṣri. Mara ɛeqleɣ ca mliḥ deg 1982, qeḍɛen-t di Miṣra, u d Ṛebbi qeḍɛen-t deg waṭas n dduwal n waɛraben nneɣni, imi t-uran d ij n lektab, itsemma d lbumba, yesduqqez-asen lmafahim lijtimaɛiyya tuɣa ɣar-sen di lweqt-nni. Mass Ɛebdellah Waṣfi, min da ɣa tinid cek itsemma di lɛalaqat-nnec niɣ d min, d mamec twarid zi lmenḍur-nnec Muḥemmed Cukri? Amezwaru, ad nqader s waṭas tawmat x uzeddi-ya i teggid ak umatneɣ Ḥmed Yunes. Binisba umedduker-nneɣ, niɣ umatneɣ arifi iɛizzen aṭas, Muḥemmed Cukri, d ij umari i yessiwḍen ixef-ines ɣer umaḍal s ij n ṭṭariqa temɣar bezzaf. Minzi umatneɣ Muḥemmed Cukri igga ci n tzemma mɣant. Tudart-ines i yeddar zi d-yusa zi Ayt Ciker ɣer Ṭanja, iddar ij n tudart g temẓi-ines, ij n tudart tɛeffent aṭas. Minzi netta baba-s ira yeǧǧa d ij uɛeskri ag uspanyu, ira itqemmaɛ-it aṭas, ira itqemmaɛ-it maci ɣir netta waha, ira itqemmaɛ ra netta ra lɛaila-ines. Netta mi yexreq, yufa ixef-ines zgi Bni Ciker g lɛahd-nni n tṛaẓit niɣ lɛahd n jjuɛ, yusi-d ɣer Ṭanja, yufa ixef-ines imenḍa di zzenqet, imenḍa itett zi zzber, itett zi ukefraḍ, itett zi kda, itett zi kda. Iɛic ij n tudart teqseḥ, iɛic ak lɣajar, iɛic ak waɛraben, iɛic ak imaziɣen gi Ṭanja. Wa maca igga ij n tzemmar tameqqrant, tazemmar igga tameqqrant, wami iffeɣ zi lwaqiɛ-nni mi g ira itɛic, iksi ixef-ines, iraḥ ad iɣar. Iraḥ ad iɣar, iksi ixef-ines, iraḥ ad iɣar. Wami iraḥ ad iɣar, yuri ar Ɛric, issɛda ɣar 4 snin u cehrayen, idewwer-d ɣer Ṭanja d aselmad, d lmuɛellim. Manaya wami iraḥ ɣer Tiṭwan igga ttekwin x madrasat lmuɛellimin. Wami iraḥ ɣer Tiṭwan igga madrasat lmuɛellimin, iɛqeb-d ɣer Ṭanja, idewwer-d lmuɛellim a Casa Barata, g ij n madrasa tameẓyant. Dinni i yenna ij n wawal, inna ij n wawal, netta d aselmad, lmuɛellim g lmedrasa, yus-d ij uḥenjir, iseǧǧem niɣ issudem ij n tḥamuct tameẓyant. Inna-s: bda tru, bda sɣuyyi. Inna-s: mi cem-yuɣen? Inna-s: qa waniti ḥenjir-a qa issudem-ay, niɣ qa iseǧǧem-ay. Inna-s: seǧǧem-it ra d cem. Tesxerf-as-t. Wami tseǧǧem netta, ssɣel ṣafi, semma iffeɣ zi lmuckil. Zi ssinni, am akken umatneɣ Ḥmed Yunes, zi Casa Barata, iraḥ a Batuta, iraḥ a ij n tanawiya, ṭṭarf i Rruksa, qqaren-as Batuta, idewwer din instituteur mawɛid. Zi ssinni, iwweḍ 21 sana, g lxedmet-ines, iffeɣ, iga ɣinat taqaɛud nisbi. Iffeɣ bac ad yaɛi, bac ad iɣar. Zi ssinni idewwer g lweqt-nni gi ttamaninat, qrib ɣar-neɣ deg Lmeɣrib ij n lɛahd, qqaren-as ɛahd hippies. Ɛahd hippies, itbeɛ tourisme, am netta Muḥemmed Xir Ddin, yeǧǧa lɛahd-nni wenni, lɛahd-nni wenni qaẓa amni la yeǧǧa. Ila yeǧǧa, ruxa mara ncin ruxa gi Ṭanja ntwara ibarcanen, aqn ɣar-neɣ da gi Ṭanja. Muḥemmed Cukri itwara ɣas hippies. Hippies gi lweqt-nni, ica-ten gi ṭṭufula. U mani itjella gi rriwaya-ines, يعني الرواية الوحيدة الذي كتبها محمد شكري هي رواية السوق الداخلي. Muḥemmed Cukri iqqa-ak nec ur tayeɣ bu rriwaya, tayeɣ ما يسمى بالسرد. أنا أسرد ولا، ما لست روائيا ولكن أنا سارد. يعني الرواية الوحيدة mani itjella ma iɛic hippies kda gi Ṭanja manaya. Wa ɣaneɣ bezzaf d awaren i ɣa nini x Muḥemmed Cukri. Mara din ci ssu'al ad iyi-t-tinid nneḍni. Xseɣ ɣar ij useqsi tsemma d ameẓyan mara yeɛder x leɛrayec. Ruxa Muḥemmed Cukri qa nessen-it tsemma tuɣ jjuɛ icc-it meskin ar iɣes. U mi iruḥ ɣar leɛrayec, minzi tuɣa itiɛic, minzi tuɣa itedda, mani tuɣa izeddeɣ? Ma tuɣa ɣas can ddaxili dini, ma iksa-t ḥedd, mamec yuqeɛ armi iruḥ, minzi tuɣa itiɛic di leɛrayec? Muḥemmed Cukri ira ur ǧi ci ɣas ddaxili. Wa mi yudef, wa mi iraḥ ar leɛrayec, ma itjella gi الجزء الثاني من سيرته الذاتية بعد الخبز الحافي. Itkemmel الخبز الحافي, wa mi ɣa yeks ixef-ines zi Ṭanja, ad iraḥ ad iɣer g leɛrayec dinni, زمان الأخطاء, ad yadef gi زمان الأخطاء, niɣ ما يسمى في الشرق الشطار. Dinni, wa mi ɣa iraḥ dinni, idwer ɣas 20 سنة. Wa mi ɣa yiweḍ ar leɛrayec, iwwi-t akid-s ij umeddukel-ines qqaren-as Ḥamid, d aẓaylaci, iwwi-t akid-s a t-issif ad iɣer. Lmudir-nni yenna-as, qa ruxa cek d argaz, ɣar-k 20 سنة, yeɛni ɣar-k rḥeyyan, muk tasɣan. Yenna-as lla, qa ssneɣ lḥuruf s lluɣa lɛarabiya, ssneɣ ad ssiwḍeɣ taspanyult. Yenna-as ssiwḍ taspanyult, yenna-as yeh. Iwwi-t ar ij n lustad isɣur taspanyult, ad as-ig lemtiḥan gi tespanyult, yufa-t issawar taspanyult mliḥ. Iwa, yenna-as ṣafi, a c-nessif akidneɣ. Walakin ucin-as ad icc, wa ucin-as ad icc gi ddaxili, walakin ur ǧi ci ad izdeɣ. Dinni ikara ɣar imeddukal-ines, hakda, ikara, isɛedda din, wa mi ɣa iraḥ d amezgaru, isɛedda din ij n 4 snin u cehrayen, idwer-d d lmuɛellim, yusi-d d lmuɛellim ar Ṭanja. OK. D manaya i yeǧǧan i d-iwwi gi زمان الأخطاء أو الشطار في الشرق. Idan, ay aytma d suytma, idan ɣ-iṭṭfan x ufiru n Uccen Radio, nukca-d ij n nnebda muxtaṣara طبعا, ur nenni ci bezzaf ila daraja, ur nenni ci bezzaf ila ḥedd illan x Muḥemmed Cukri. Dinni aṭas n tmesrayin, aṭas n tmesrayin ur tent-id-nenni ci. Ɛla ayyin, ruxa nudef Muḥemmed Cukri, wa mi d-yusa Ṭanja, ad istaqer d lmuɛid gi thanawiyat Ibn Beṭṭuṭa gi Ṭanja, gi Faḍa Rruksi, u Muḥemmed Cukri gi lweqt-nni ira izeddeɣ x umezgaru, ira izeddeɣ gi ij n l'hôtel, gi Suq Ddaxel. Zi ssinni yusi-d ikra ij n taddart, ṭṭarf i Rruksi, ikra ṭṭaxes, 250 derhem, tsemma 25000 frank, gi cinquième étage, d taddart-ines, din tsemma tenni taddart ma ḥetta umi intaha Muḥemmed Cukri, din ɣas ǧǧan lkutub-ines, llawaḥat-ines, ttuḥaf-ines, din i yesteqbel ij n lɛadad n ṣṣaḥafa, din i yesteqbel ij n lɛadad n lmufekkirin, din i yesteqbel ij n lɛadad n l'udaba, din i yesteqbel ij n lɛadad n zzewwar, ttasen-d min biqaɛ lɛalam, qaɛ ttasen-d ar Muḥemmed Cukri, ila daraja aytma, nec s ixef-inu tusi-d ɣari icten zi Hong Kong. U teɛna-d, qqaren-as Lei. Tenna-yi nec xas Lei, lɛaila meɛrufa gi Hong Kong, xas zag-sen wen ila tɛeyyan lkarati, qqaren-as Bruce Lee. Lee. Zag-sen, lɛaila d ict, tusi-d nettat argaz-ines d abiljiki, tesɣura nettat gi Biljik, tesɣura gi Biljik, argaz-ines il est un pasteur gi Biljik. Tusi-d ɣari, usin-d ɣari lqahwa, yewwi-t-id ijj uḥenjir, inna-s xza, inna-s ma d azul Muḥemmed Cukri, xza wanti, kimi ssir. Wwiɣ-t ṭabɛan, wwiɣ-t ar unḍer n Muḥemmed Cukri, tṣewwar akis din deg unḍer n Muḥemmed Cukri. Argaz-ines yesɣa ijj n taddart gi Ṭanja, mbeɛd iḥtiraman i temɣart-ines txess Cukri bezzaf. Yesɣa taddart netta gi Ṭanja. Argaz-ines yesɣa taddart gi Ṭanja bac tamɣart-ines teqqim tqarreb lfaḍa mani iɛic Muḥemmed Cukri. Wwiɣ-ten ṭabɛan, wwiɣ-ten ar Rubyu, wwiɣ-ten ar unḍer n Muḥemmed Cukri, mliɣ-asen taddart n Muḥemmed Cukri, uzzreɣ akisen ṣaraḥatan. Walakin ɣayḍen min fayeḍ. Ijj n lɛadad i ɣas d-yusin ar Muḥemmed Cukri ar taddart-ines. Taddart-ines illa d ijj n lawḥa. Taddart-ines, taddart n Muḥemmed Cukri d lkitab. Taddart n Muḥemmed Cukri d lxubz lḥafi. Lxubz lḥafi nican dinni Fatḥiya, taxeddamt-ines, teqqar-as sayyidat lmanzil, ɣas ijj uxzin, min beɛd yernu-d ijj n lbit x ṣṣḍaḥ. Igi-t aluminium-nni, ddeq-nni, twarid, lbina-nni, mu ɣas nini s tmaziɣt. Lbina, ur ǧi s llajuṛ. Ad tbarrek, walakin s aluminium, ɣas din ijj n l'ordinateur, ɣas din ijj. Muḥemmed Cukri iṭewwar. Yeɛni iṭewwar di lweqt-nni, yesɣa ijj n l'ordinateur, kada, yetceqqa f l'ordinateur-nni. Alors, ɣar ruxan cag akidi lkatib, as qqaren lkatib s tmaziɣt? Amɛerri. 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 Akidi amɛerri Ɛebdellah Lmenṣuri, ula bud netta ɣas iḍafat, ṭabɛan, ɣas ijj n lɛadad n liḍafat, netta, akid, tesɛa ɣir netta, walakin ula bud ad nadef aytma gi ljuzʼ ttani, rux ɣa nessiwel, rux x ijj n lmaṣar. Lmaṣar-nni ur s-nuci bu lweqt, li'anna ɛad ur nessiwel ci x Muḥemmed Cukri, umi d-ugan, wwin-d arḥir, tafunast, kada. Muḥemmed Cukri, inna neqqen ẓriɣ din, i ɛam jjuɛ, Muḥemmed Cukri, inna ẓriɣ iwdan ntarran d awwar. Bennin d iwura. Inna neɣt Muḥemmed Cukri, nec ḥḍaɣ deg-s. Ila intiḥar ljamaɛi, g Arrif, uɣasen min ɣa ccen ibenna d awwar. Lintiḥar, awwel tejriba g lɛalam qa, yint irifiyen, lintiḥar ljamaɛi fi sabil lkarama. Iɛawed ayt-nnes Muḥemmed Cukri. A Si Ḥmed, samḥet-ayi, ad neg ijj n pausa tamezyant. Ssneɣ illa ruxa Muḥemmed Cukri tuɣa teɛjib-as musiqa, ad as-nefk aytma ṛṛuḥ-nnes, iman-nnes, ad as-nessek ijj uɣennij zegni tuɣa as-iteɛjiben. Ijj n 3, 4 minut, uca ad ndewwer ad nkemmel i ljuzʼ ttani, i txerṣt wis tnayen zeg umsagar-a. Ayyuz-ik. Ad nṣenneṭ i Lwalid Mimun, ijjen zeg yinni tuɣa yetɣenna, yinni tuɣa as-iteɛjiben marra kta i Muḥemmed Cukri, u nessitim ad taweḍ ɣa buḥber-nnes.